Аҕа дойду сэриитигэр кыттыбыт мин хос эһээм Герасимов Иннокентий Алексеевич. Кини 1922 сылга Дьөккөҥҥө төрөөбүт. 1941 сыл саҕаланыытыгар бүтүн ФЗО-ттан кинини эрэ талан Иркутскай куорат таһыгар баар баазаҕа ыыталлар. Ол сырыттаҕына Аҕа дойду сэриитэ саҕаланар. Ити дьыл күһүнүгэр Иркутскай военкоматынан ыҥырыллан фроҥҥа атаарыллар. Хас да хонон Якутскайга, онтон Киринскэйгэ тиийэн ФЗО-ҕа олохсуйаллар. Икки сыл кэриҥэ үөрэнэн, үлэлээн үрдүкү категориялаах столяр буолар. Тэрилтэлэр сакаастарынан араас дьиэ тээбириннэрин оҥороллор. Красноармейскай заводка Ленин, Москва, Клара Цеткин бракоттары оҥорсор. 1942 сылга Новосибирскайга байыаннай үөрэҕин кэнниттэн Арҕааҥҥы фронт инники киирбитигэр тиийэн сэриилэһэ сылдьан, ыараханнык бааһыран хас да ый госпитальга эмтэнэр. Үтүөрэн чааһыгар бараары көрдөспүтүн комиссияны аһаран баран 298 нүөмэрдээх салгыннааҕы десантный полка бастакы биригээдэтин бастакы ротатыгар ыыталлар. Москва аннынааҕы салгыннааҕы байыаннай чааска хас да ый устатыгар үөрэнэн десантник буолар. 1945 сыл сааһыгар сүүһүнэн десантниктары Москва анныттан поеһынан тус арҕаа илдьибиттэрэ. Польша, Румыния территорияларынан бэрт өр айаннаан Венгрияҕа тиийбиттэрэ. Хойут билбитэ, кини доҕоро Николай Алексеевич Кондаков бу куораты ылыыга кыттыыны ылбыт этэ. Кинилэр айаннаан иһэр поезтара куораты ааһан, арҕаа диэки айаннаан күпсүйэ турбута. Секешвей-Харвар куоракка чугаһаан истэхтэринэ, эмискэ хас да фашистскай бомбардировщиктар көтөн кэлэн буомбалаан, бүтүн эшелону күдэн тааһан оҥорбуттара. Эгэнтэй биирдэ өйдөммүтэ. Бүтүннүү хаан буолан кювет таһыгар сытара, хас да ый госпиталлары кэрийэн эмтэнэн баран, 1945 сыл сайыныгар төрөөбүт Сахатын сиригэр төннүбүтэ. Кыыһыр төлөнүнэн кытыастар, ааспыт сыллары саната, кыайыы бэлиэтэ буолан көстөр полк знамята. Кини аттыгар дьиппиэрэн харабыл саллаат турар. Көнөтүк чиэс биэрэн гвардеецтар ааһаллар. Бу знамяны бастатан түүн-күнүс уот буурҕаҕа ынчыктыы сытар Украинаннан полк арҕаа барара. Барара чаҕылҕаан дапсыыр, снаряд ардаҕын аннынан, чиэһи көҥүлү көмүскүүр, үрдүк эрэли ылынан, буулдьа тэһитэ сүүрбүт Гвардеевскай знамя, дьол эйэ иһин охсуспут геройдары санатта.